Zoo tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws yom, saib lub pob ntoo tiam ne, xyoo tas los mas nws muaj ib zes noog plas nyob rau ntawm lub qhov ntoo. Qhov no nej nrog kuv saib saib nws puas muaj ne yom. Nrog saib saib puas muaj na. Ib xyoo mas nws twb muaj, saib xyoo no nws puas muaj ne. Saib ntawm tej qhov ntoo seb puas muaj kom zaav tej thiab, kuj ntshai thiab ne. Saib nws puas muaj, nej nrog kuv saib saib ne. Nej nrog saib na. Ub, tsis muaj li as. Ib xyoo xyoo mas nws muaj tab tej zaum tsis tau txog caij. Lub caij pob kws loj loj nthua lim tom ntsoj tej no ces, nthua lim tom pob kws ces mam muaj ne. Qhov ces nws thawj tom xwb, pob kws me me aiv xwb ces nws thawj tom nroj xwb ces tsis tau nug nim qhuav npaj ua zes ces nws kuj, cov plas mas nws ua qab zog cov me nyuam noog, ces tej zaum ntshe ho tsis tau muaj thiab. Cia li ua cas tus ib ob kiab tej mam muaj ne. Hnub no peb mus tua pob kws ntawm no, ntawm no yog kuv tus kwv na. Ntawm kuv tus kwv nws mus tua pob kws. Hnub no nrog tus kwv tua pob kws ne. Tua teb pob kws tua tshuaj ne yom. Vim tias ob peb xyoos no ces pob kws nws yooj yooj yim ua noj thiab tua tshuaj zog tej los kuj tau ne yom. Ces kuj yooj yim ua noj zog thiab. Hnub no peb tua plas teb no ntxeev no puag pem hav xyoob no, ntxeev puag pem hav xyoob mas deb kawg thiab ntau kawg thiab. Hnub no tej zaum peb siv zog ua ib hnub seb puas yuav tas ne. Ua tshuaj kawg. Tua teb no mas peb tsum coj khaum tsa na, coj khaum tsa xwb mas sab tib neeg kawg li na. Yog no xwb na, sib ntsib nej dua ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na yom. Ntawd ces yog tias tsuas thaum no wb mus saib saib nws puas muaj zes noog lossis yog muaj lub puas ntoo tas zoo li xyoo tiag yeej muaj zes noog tas li ces kuv tias seb qhov no kuj ntxov zog saib saib nws puas muaj ne yom. Yog muaj ces saib saib no seb ua qai ua me nyuam tab tsis tau muaj cia txog li thaum twg yog tias muaj lawm no kuv ho rov qab thaij rau wb saib saib nws lub qai noog zoo cas thiab cov noog zoo cas. Xyoo ntej kuv twb thaij thaij tau ib tug rau nej saib os, thaum ntawd nws tab tom puag qai ne, ces qhov ces nws tsis tau los ua zes. Ib xyoo xyoo mas lub puas ntoo tas txog li kuv tus kwv na yom, nws xyoo twg los nws yeej muaj tag nrho na, tsis yog tias ib xyoos muaj es ib xyoos tsis muaj na. Zoo li xyoo tas los los ob peb xyoos dhau los zoo li xyoo twg nws yeej muaj na yom, vim tias ntawm no muaj lub kuv xyoob nyob ze ze ntawd thiab ces kuv xyoob kuv ntoo loj thiab ces nws pheej nyob pem hauv lub kuv xyoob kuv ntoo xwb na, nws ho pheej los ntawm lub puas ntoo no ua zes ntawd na. Ces xyoo twg los nws yeej muaj no na. Kuv yeej paub tias ntshe xyoo no nws kuj muaj thiab vim tias tsis tau txog caij na yom. Nws ua zes thiab ntes qai nws muaj lig zog ne, ces xyoo twg nws kuj muaj. Ces yog li no sib ntsib nej dua ne. Nyob zoo nej ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws thiab, pab kuv nim subscribe rau kuv thiab sib ntsib nej dua thiab muaj sij hawm kuv rov qab los tham pem rau peb mloog ua si thiab los yog tias thaij tej nyuag qhov kuj lom zem tsawv rau peb tau saib ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no thiab na yom. Es yog li sib ntsib nej dua ne.